Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Shalom, selamat hari Minggu di hita saluhutna, masuk mahita di permingguan di Manogoton, tapasada marohata, martang yang nahohom mahita di bagasan rohatabe. Amin. Tapuji matuhata marhiti ende nomor 550 itu memuka ayat yang ayat sada rodi ayat tolu puji Tuhan debata.
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di perbadia na palangit dohot tanoon. Amin. Tigor do akadalan ni Jehovah, jala halak partigor mardalan di si, alay anggo halak parjahat, tarsulandit do di si, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, jala par asiroha na sumurung, di pangidoroham, naing mangulu jala martua hami sogot, nungaragam dalan na dibahen ho manungguli rohanami, asa hutanda hami hatu waon sogot, dibaheni, hupaserep hamin manuaing rohanami mangidos yano, say dilehon matumdim na badia itu hami, asa porsea hami diholong ni roham tua di hami. Say hutangihon hami maswaram na mangopoi hami ditiki par asirohan waing asa sapang hami tuhanguluan na pinarademi di hami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, sian patik paunopon sahatu patik pasapuluhon. Patik paunopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakup. Patik wapawaluhon, unang ho manakko. Patik pasiahon, unang ho makatindakon hatano sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan niroham bagas nidonganmu, dang jadi haliangan niroham dongan saripe nidonganmu, manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan nidonganmu. Ima saatna atong rap mangidogogo mahita tutuhan debata lao mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata
Sai pargogoi mahami mangulahon nahombar tu patikmi. Amin. Tatopoti madosata nagonangi tujuloni dibata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala par asiroha dang lomoroham mida hamatian di pardosa mulak manian perjahati tumadik kondalanna asa mangulu ibana ido dipangidoni roham aleni i umbahen upangido hami sai sunduti matoru-torum asa una mangonai betu hami sai sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham sai pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringotu hasesaan ni dosatta. Molotung adong manang ise na mardosa
Adong do pangandiota diamai, ima Tuhan Yesus Kristus natigo rohai, jala ibana pardengkan taringot tu dosata, ale dadaholan taringot tu dosata, dohod do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon mani dibata na digijang. Amen. Tajahama epistel turpuk di minggu pas 12 on dung Trinitatis, imana nienet sian Johannes bindu onom, mamuka sian ayat 50 sada, sahat rodi ayat 50 walu, ayat parpudi rapmahita manjahasa. Au dorotina mangulu, natuat sian banua ginjangi, manang ise na mangat ton rotion, ido mangulu sa leleng-lelengna, ia roti silehonoki bahen hanguluan ni portibion ima dagikku. Jadi di dok Yesus matunasida na tutusi tutudo hatakon na tuhamu tung na so dapot hamu hangulani molo so dipangan hamu dangin ni anak ni jolmai jala so diinum hamu mudarnai. Ai si panganon natutu do dagikku, jala si inumun natutu do mudarhu. Songon parsuru ni ama si parngulu ini diau gabe mangulu au marhite-hite amai songonima mangulu marhite-hite au namangat tonau. Ai mangan donasi da tong do mate mangulu sa leleng-leleng na dona mangat ton rotion. Ima sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin.
Matidakkon maha porseau tai, songon nahina tindakkon ni hudongatta na saha porseon, di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea, idu ama pargugona suatu dosan, natu mau palangit dohot anu. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni di bata Jehovah nasa sadai, iman tinbun si Maria, naga begebean sian ton di parbadia, andorong suabubuhan. Ido tuhatta, natu mau no bernit, di panguman silatus, nama tetar pajal do ibadah di hau pinar silang, natua tu banua turun di tanom, namu ngulak mengeru di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahundu di siamuni di bata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pana, mangumi halak nama ngulu dohot nama ate, au port hea ditondi parbadia, jala adong sada Huria atau panihala Kristen akan abadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia taina mandok, mulak mangulu sogot daging nihalak naung mate, dohot dia nguluan nasora suda. Amin.
Salam. Titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu tanggal 18 Agustus 2024. Pertangyangan UIK. Rabu 21 Agustus 2024, Sada, UIK Kayu Jati, Sunan Giri di rumah keluarga Nyonya R. Hutapea Borupak Pahan, Jalan Batu Biduri Bulan nomor 65 Pulau Mas, Jakarta Timur. 2. Wik Gangkana di rumah Nyonya Sianipar Situa Tiurma Sibuea, Jalan Rawamangun Selatan, Gangkana nomor 14 RT 10 RW 15, tempat pertangyangan Ruang Timoteus HKBP Rawamangun. Kamis 22 Agustus 2024. Sada, Wik balak sepeda di rumah keluarga Nyonya Pasaribu Borusiturus, Jalan Kayu Jati 5, RT Tolu RW 5, Kayu Jati, Jakarta Timur. 2. Wik Rawamangun Tegalan di rumah keluarga R. Huta Barat Borusimatupang, Jalan Pemuda Asli 2, nomor 78, RT 4, RW Tolu, Rawamangun, Jakarta Timur. Bantuan Huria Minus. Minggu Sadarion 10 Agustus 2024, Tapatupado Papungu Bantuan Marhite Kotak Poti Naung Pinaradeni Huriata Imatu Sada HKBP Resort 3 Lingga Distrik Onom Dairi dalam rangka pembangunan gedung sekolah minggu. 2. HKBP Resort Sibutuon Distrik Tolu Hubang dalam rangka pembangunan gereja. Tadukung ma aka rencana nauli marhite pasu-pasu naung tajalo sian tuhata hobartu lomo nirohana. Minggu 25 Agustus 2024. Rodo mangebati Huriata HKBP Resort Bablan Bekasi, jala di Parmingguon pukul 10 UIP, patu begehon puji-pujian marhite kor ima lahotu penggalangan dana lahotu pembangunan gereja. Tadukung marencana nasida marhite sumbangan poti kotak na pinarade ni Huriata di jalo ni pitu gerejata. Pelatihan Pegabaran Injil EE. HKBP Rawamangun Rob Dohot Badan Kerjasama BKS Marturia Patupa pelatihan pengenalan Pegabaran Injil Evangelis Explosion EE maringanan di Gereja Tatu kategori guru sekolah minggu tanggal 24 Agustus 2024 jam sia WIB sampai selesai. Peserta pelatihan nanaing madohoti boima mendaftar tu sekretariat gereja manang menghubungi Situa Rosida Boru Siregar manang Lamtio Boru Huta Barat. Panitia HUT ke 60 tahun dan 125 tahun Pesta Sending Pesta Gotilon HKBP Rawamangun tahun Okumene Eksklusif 2024. Menindaklanjuti pelaksanaan perayaan hari ulang tahun HKBP Rawamangun pada 60 tahun, naing tapatupama Pesta Gotilon HKBP Rawamangun hari Minggu tanggal 6 Oktober 2024. Sude ruas ni Huriata asa pasidohot ma madukung ulauni asa boi mardalan dohot dengan hobbar tulomo ni rohani tuhata. Hobbar tu Pesta Gotilon HKBP Rawamangun marhite titingon udang hami ma aka ruas ni Huriata na adong UMKM na asa pasidohot tu bajar UMKM. Jadwal dohot hatotuan boima di jaha di harotas titing manang di WIB HKBP Rawamangun. Minggu Sadarion
tanggal 10 Agustus 2024 di Sude Permingguan Sipul Majahatiting Adongdo Panorangion sian panitia pesta gotilon taringot tu pelaksanaan pesta gotilon. Parheheon naposobulung HKBP Rawamangun. Seksi naposobulung patu para kayan kegiatan parheheon dan Batak Naikso 10 Agustus 2024 sahat 5 September 2024 aka kegiatan parheheon naposobulung dan Batak Naikso boy madijaha di harotas titing manang di web HKBP Rawamangun. Parheheon remaja. Parheheon remaja di Patupa 10 Agustus sahat 2 September 2024 dohot piga-piga kegiatan jalaboi madi jaha di harotas titing manang di web HKBP Rawamangun. Minggu sadarion ima pembukaan parheheon remaja HKBP Rawamangun di parmingguan pukul 2 WIB, pukul 10 WIB, pukul 13 dohot pukul 16.30 WIB. Parmingguata dipuka marhite prosesi tortor sian remaja jala sipul majaha titing adong do panorangion sian seksi remaja taringot tu parheheoni diopat parmingguoni patu begeon puji-pujian donasida marhitekor jala petugas papungu pelean kolektan sian remaja sipul parmingguan di Patupa remaja do mini konser 2 lagu ganup parmingguan ima laho penggalangan dana. Kesehatan lansia. Hobartu kesehatan lansia seksi lansia HKBP Rawamangun naing Patupa kebaktian Padang di hari Kamis 20 Agustus 2024 pukul 7 sampai pukul 10 WIB di ruangan Alamanda Wiladatika Cibubur. Tuhat tama nama masu-masu kegiatan ini asa dengan mardalan Hobartu Lomoni Rohana. Kegiatan AMA HKBP Rawamangun. Seksi AMA HKBP Rawamangun mengundang AMA nama rumur di Gijang ni 20 tahun laho margabung tu paduan suara pria nanaing madohoti pes perawi DKI di bulan Oktober 2024. Latihan di Patupa ganup hari Sabtu pukul 19.30 di ruang lantai 2 HKBP Rawamangun. Informasi dohot pendaftaran boima menghubungi seksi AMA. Efisiensi penggunaan harotas titing. Hobartu program kerja dohot anggaran HKBP Rawamangun tahun 2024 ima efisiensi penggunaan harotas. Tarencana hodo mulai bulan September 2024 pencetakan harotas titing tahurangi ma titing boima di download di aplikasi HKBP Rawamangun tersedia di Play Store dohot App Store manang scan barcode di bangku ni gerejata. Ruas nataba minggu sadarion tajalo do gabe ruas nataba ima sada keluarga Nyonya Siregar Mindo Kristini Borsi Hobing Rosian GKPA Pecernihan Resort Jakarta alamat Jalan Kayu Putih 9E nomor 9 Pulau Gadung Jakarta Timur Wik Kayu Putih Jakarta Timur. Jongjong mahamu berat. 2 keluarga Delson Manurung Nur Samsi Borusi Majuntak Rap dohot doluhala yanak konasida Rosian HKBP Resort Petukangan alamat Jalan Pemuda Tolu
A nomor 40 RT 10 RW 2 Rawamangun Jakarta Timur, Wik Rawamangun Tegalan. Tolu keluarga Boy Mika Halayan Simajuntak. Ingrid Borutobing Rabdohot Tolu Hala Yanakon Nasida, Rosian HKBP Resort Jambi, alamat Jalan Rawasari Selatan 2 nomor 30 Cempaka Putih, Jakarta Pusat, Wik Rawasari Cempaka Putih. Tuhat tama nama masu-masu nasida gaberua senadenggan di tonga-tongata tarlumobi di jolo ni tuhata. Titing nanaing marbagas, titing parjolo, naing majalo pasu-pasu parbagason ma Peli Gabriel Sianipar, ruas ni HKBP Resort Sudirman Medan. Anak ni Amata Poltak Sianipar Nahinan, tubuh ni Inata Morina Boruhutapea, Dohot Oroanna Apolonia Yobel Hasian Boru Panggabean, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Rawamangun Sada, Boru ni Amata GM Immanuel Panggabean, tubuh ni Inata Kelly Rosmeliati Boru Hutagalung. Pamasu-masuna hari Sabtu tanggal 30 Agustus 2024 di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Titing paduahon sada. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma Botar Octavianus Lumbanturuan, ruas ni HKBP Resort Durian Sawit. Anak ni Amata Batas Lumbanturuan Nahinan, tubuh ni Inata Rosmawati Boru Siregar Dohot Oroana Rosauli Oki Depianti Pasaribu, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Kampung Pertanian, Boru ni Amata Sahalage Pasaribu Nahinan, tubuh ni Inata Situa Rospita Boru Sitorus. Pamasumasuon hari Sabtu 24 Agustus 2024 di Gereja HKBP Resort Rawamangun. 2. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma Gilbert Timothy Majesti Sagala, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik khusus anak ni Amata Saurma Marolis Sagala almarhum, tubuh ni Inata Dumaria Carolina Borusi Hobing, Dohot Oroana Rani Borusi Barani, ruas ni HKBP Wiroto Agung Resort Tebu Wiroto Agung, Boru ni Amata Situa Babel Sibarani Nahinan, tubuh ni Inata Ganda Borusi Matupang. Pamas-masuan hari Sabtu tanggal 24 Agustus di Gereja HKBP Wiroto Agung Resort Tebu Wiroto Agung. Tuhat tama nama masu-masu Parsaripeon Nasida Gabe Parsaripeon Nadinggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Namuding nah di hari Rabu 14 Agustus 2024 nunga jumolo moding sahalak Ima Tiolan Borusinaga, umur 57 tahun, hinabaluhon ni Inat Amata, Sitor Siringo-ringo, alamat Jalan Ahmad Yani Bypass Gang Pura, Pura Bali RT 10 Sada RW 14 nomor 77 Jakarta Timur, Wik Rawamangun Tegalan. Tuudean hari Jumat 16 Agustus 2024 TPU Pondok Rangon Jakarta. Tuhat tama nama ngalehon gogo dohot pangapulion disude keluarga na tina dikon. Pelean dohot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas titing naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debatama hita aka barita. Namasa dohot ulaon akasi patu paota bahen sangap di goarna songonima titing di huriata minggu sadarion.
Pertama, marilah kita mengucapkan syukur kepada Tuhan Yesus Kristus atas berkat-Nya dan segala kasih-Nya kita boleh bersekutu memuji dan memuliakan Tuhan pada saat ini. Yang kami hormati Amang Pendeta Resort HKBP Rawamangun serta Amang Inang Pendeta Fungsional dan juga Amang Inang Parhaladu yang kami kasihi. Di sini kami dari Panitia HUT Sending dan Kotilon serta Tahun Okumena Inklusif tahun 2024 menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh jemaat HKBP Rawamangun sehingga acara perayaan HUT yang ke-60 telah berjalan dengan baik di bulan-bulan yang lalu. Dalam acara HUT tersebut kita telah mengumpulkan sumbangan serta janji iman dari jemaat dan pengumpulan dana itu masih terus berjalan sampai dengan puncak Kotilon dan acara Okumene Inklusif tanggal 6 Oktober 2024. Dalam proposal panitia yang telah diwartakan bahwa dana yang terkumpul akan dipergunakan untuk renovasi gereja kita. Oleh karena itu, kami panitia akan segera melakukan pengerjaan renovasi tersebut yang akan dimulai dan dilaksanakan di bulan Agustus ini. Sesuai dengan dana yang tersedia, kami juga akan terus mengupdate data penerimaan janji iman di warta jemaat, sehingga jemaat mengetahui posisi keuangan yang sudah masuk. Sebagai pengingat buat kita bahwa ada beberapa renovasi yang akan dikerjakan, seperti renovasi toilet, menambah unit AC dan perapian semua kabel, serta furnis semua kusen dan membersihkan dinding tembok gereja, serta renovasi plafon dan pagar. Melalui ini kami bermohon kepada Amang Inang agar dapat membantu dalam pengumpulan dana, sehingga renovasi tersebut dapat berjalan dengan baik serta tepat pada waktunya selesai. Amang dan Inang pada hari ini tanggal 18 Agustus dan kemudian 25 Agustus serta tanggal 22 Agustus serta 29 September kami juga menyediakan basar sebagai wujud bantuan dan support dari panitia bagi jemaat kita yang memiliki usaha mikro, kecil dan menengah atau UMKM. Marilah kita mendukung UMKM jemaat kita ini agar maju. Kami juga dari panitia mendorong tim multimedia gereja kita agar membuatkan aplikasi UMKM HKBP Rawamangun, sehingga jemaat yang membutuhkan produk-produk dari UMKM dapat dipesan melalui online. Di stand UMKM ini juga kami menyediakan meja panitia untuk mengumpulkan form janji iman yang belum diterima panitia atau gereja, serta membagikan form janji iman bagi jemaat yang belum mendapatkannya. Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya kepada para jemaat kami yang kami kasihi apabila selama bazar ini berlangsung ada yang tidak merasa nyaman atau terganggu. Kami sangat berharap Amang dan Inang dapat membeli produk-produk yang disediakan oleh peserta bazar. Kami memohon bantuan kepada seluruh Sintua dan WIK dari WIK agar dapat mengumpulkan semua silua WIK yang diberikan jemaat dan akan diserahkan pada acara puncak pesta Kotilon HKBP Rawamangun di tanggal 6 Oktober 2024. Demikian sambutan ini kami sampaikan. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin.
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti akate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Amanami inanami hita saluhutna ruas ni huria namarpungu di manogoton hatani debata nagabe ojahan jamita dinalaho manugu-nugu hita nalaho makanguluhon asini rohana tujoluanon ima sian poda bidu sia mamuka mai sian ayat sada sahat rodi ayat onom tabuka ma bibel tabe poda bidusia ayat sada sahat rodi ayat onom songonom mahatani debata tapayuti hutma nunga di pajongjong hapis tarani jabuna jalanunga di dak-dak tiangna batu si pitu-pitui nunga dipotongi pinahanna pamuean jala di papang anggurna nunga huhut di padiri mejana nunga disuru-suruanna boru-boru manggoko jolma di atas butul-butul ni hutai manang ise na tobok ro mahibana tuson tuganup na hurangan roha hatana songonon ro mahamu pangan hamu masian rotiku jala inum hamu sian anggur na hupapangi tadikon hamu ma akka neang ni roha asa mangulu hamu jala ihut-ihut hamu ma dalan hapatason disido yanggo sahatna amanami inanami hita saluhutna namarpungu dison natwari tapesta hodo ima pesta 17 ima pesta kemerdekaan ni bangsota dangi jala ribur situtudo nang di huriatan tuari aka ama ina nang aka napo sope sahat 12 natuari marpesta do di huriat tahun jala kanaomi tarlumubi nagabe bitangna jala molo di hari 10 pitu di hari 17 Agustus sai dipatupa pamaretata do ima upacara bendera di istana te natuari hybrid deba di IKN deba di Istana Negara Jakarta jala deba gudang do jolmana nyudang diotang tu pesta lasni rohai jala akahala na lahu tu otangani laci tutu rohana banggai bana bah twistana hami puangin na kan odo pehea inna natuari adong do namang otak kamu amanginang RT bapino ma apalah RT dangi rana susia ma di IKN hubigi gudang do tangani perjolo di IKN alaya lani kondisina dang siat ujungnya gabe diorui rade bot tangamu na dwi las do roha mulu yot tangate diba ulu do gabe mabayan akka persoalan diaka paradato diaka persaoran mulu adong pesta alai dang iban-ibana pengundang ido kan ulu do naungi ceta udangan gati jo ninna puasa dang do opunga puang jenderali surato ninna opunga si paypigay apalah hami do pi opunga mi mayatong na martino dohon na sida may gijang hami ma ipudi na misal na kan lacid do roha diaka udangan-udangan songoni jalabangga alai naik taida di parngolwota
songon hala Kristen, molohola diudang tu pesta, molohola diudang tu istana nga macay bangga jolma, diari sadarion naik taingo toktong, ima otangan ni debata diho. Jala dak pola loja, dak pola repot mga lululului, ise do na mangudangau, jala songod dia, jala adong doguar hudisi, songon hala Kristen, songon pamatang ni Kristus, say diajar hoddo tuhita ganupari, na diotang jaho badoho, dinalaho marlas ni roha si ganupari. Jala asini rohana do na mangotakko. Lomo ni rohana do na mangotakko, di bagasan sihol ni rohana, toktong say di paimaimaho. Ingo maedeta na madok, sungguh lembut Tuhan Yesus memanggil. Macay labo situ tu Tuhan Yesus majauho, labok situ tu. Jalagwar mudo dijo, dang dijo halak nasing, dang dibae partonaan. Alai tunggoar musa diri do dijauhon asaroho tu pesta lasni roha jalanalaho makalacon pabahenanna. Odo nataida de poda bidusia doho di Johannes nakaningani naik taida molo sipata adong songon na menek rohani jolma bah parsidoho doa nuaing di ulaunon menek do rohani jolma molo dang dipadohot ibana di akkaulau menek do rohani jolma molo dang dijau goarna menek do pakilalaan molo hira na soapala adong disi goarna songo kalak batak molo taingo jabar dangala ni balgana dangi huli-huli do ipe saponggol ulo do ribu mulo dang ijo guarna nama jalo huli-hulion ido kan mulo nuaing radang apala soni be alai mulo taingot jona jolo riko ni goarod di jo naneng madok parsidoho doau jala keluarga do pehita solho do pehita ido naneng di pabuana nang dakolan alani nahurangat si panganon lau congon ido mulo dia kapesta nuai ngate sipata akaina ngau marga akapahean na doho badak na doho sasakna sian si panganon na dipangan na di pestai doho siya tupana mulai manugo jam tulung ahehe ibana hape su ibana suhut alaya sa tabuat tongan nomor puto kan doho namar pestai ngahehe sugo do pesta manang minggu na naing rodo pesta ngay pesan parsalom mulai sadarion naing marpesta bah tetangga nami parpudi-pudi apalai pudi jabu nami doi paradi joda dungo ho jamonom rodo au jam 3 do horwa pestana botari do nia jam 5 hola resepsi do misalna kan alai rikotia non naing patuduhon hami do pei solho do hami jala diparduli ho doa audisi. Odo tangan na naik taida siya debata na madokon, riko doho di debata, jala dang diparsine ang rohani debata, ngolum doho tangyangmu. Dang diparsine ang debata, doho namasa di ngolum. Dang diparsine ang debata, namasa di rumah tanggam. Dang diparsine ang, dang di padao debata, dirina siat dirim tung apala jot di parsine yang roham aka panugunugwonna dohot otangan na tuho idama bohado di patupa naik taida asini rohana ganupari ganup tiki didok nakaning mulai sian ayat sada mamukasan ayat sada didok buti nunga di pajongjong hapis tarani jabuna jalanunga di dak-dak tiang na batu si pitu-pitui. Nunga dipotongi pinahan na pamuean, jala di papang anggurna, nunga huhut di padiri mejana.
nunga disuruh-suruhan na buru-buru manggokot jolma di atas butul-butul ni hutai. Manangisen na tobok, tuganup na hurangan roha, taida maotanganon, dang didokon holatu halak tertentu, holantu na pistar, manang holatu halak na hurangan roha, dang didok holatu akanamora, manang tunapugos, didok holatu ama manang tuina, alay tu sadok halak, diotang do tu haroan boloni. Macayuli situ tu molo taparrohahod di bahasa Indonesia, dohod di bahasa aslina, di patupa hapistaran manang didok hikmat. Gabisongos sada boru, sada ina napajongjong bagas. Hikmat manang kebijaksanaan ni, hapistarani digobar hosong paropuan. Menarik situ tudo puasa dang songon bawa. Ala somal na didokon, bawa do na jujut, jala bawa do digobarhon na mamake akal. Na patujolo aka pikiran na siya rohana. Alay puasa matung dibahen hikmat manang hapistaran ocong buru-buru hati. Jala didoko di pajongjong jabuna, jala diotang, dipio, dibaen parpestaan na patupa pinahan dohot anggur na dipapang. Mulut taida biasa na jolma, jabuna didokon na memet manak songo dia alay mulu pola di patupa sada jabu pitu tiang na didadak jadi pilar gitu ya. Di jolo ibae pitu tiang berarti jabuna balgado nate. Jala molo didokon dibahe dipotongi pinahan doho mabahen anggur berarti tong dang aka holan daksi panganot ciganu parion. Namar lapatan paropuan namoradon paradongan. Jala dakkola paradongan alai na burju roha situtu pola diotang sude halak. Dang didokon dongat cari sakuma, dongat cakator huma. Manang dang didok aka kuncuk-kuncuk kuma dang ninna. Alay sude diudang paropuan, sude diudang bisukon asaro tu lasni rohanai. Uli situ tu puasa songoniate jala manang sukunota dia do habisuhoni na ginobarhonna. Tarlumobi naeng tabereng taida tu ayat onom nagabe topik dihita tadi kon hamuma aka neang roha jalai huton hamuma dalan hapatason manadikon neang ni roha manang hautoon kebodohan jala mangihuto dalan hapatason manang kebijaksanaan rasukut-sukut do rohata songo dia don di bagasapar ngoluota si ganupari naik taida doho jepek dia do bisuki. Bisuk di parngoluota, bisuk na di pataru tuhita, na parjolo ima, mangolu dakolat tu diri sendiri. Hidup tidak hanya untuk diri sendiri, tetapi hidup juga untuk orang lain. Molo songon akaina na kaning manak songo paropuan, molo mangalop pahamu tahe holat tu dirimu na duelo pahamuna holan didok rohamuna maleau hulopa majo dukoni saya dipangak kamuna pitor dipayat camu didoko kamuna do silopa na di banabe inna hamuna do manang idoko kamu do tua mata sialak pacarian nabe mate alang mana diho walang na diau ido daong kan alay naik taida ima dilehod do tuna asing manarihon na asing laos ido na taida dipoda bidutulupulu sada bisuk ima dang marneang niroha hapatason ima dang makkalanggucon dang idokon song akahala na namar neang nirohai uli situ tu molo taida di hatabatak neang niroha do dipake dang didok akahala naoto dang didok akahala na swadong satabi
naswadong uto-uto na. Alay tutu akka halak namar niang niro hado tutu. Ido di gobarhon. Apala sumat si tutu maon tu partikia sinuaing. Di akka halak na niotang ni Jehovah di bagasan asini rohana. Buasa ala mangulu do hitan waing di hamajuon niya kaparbinotoan doho teknologi. Jala di tangata do, di humalia kita do, aka nagok hamajuoni. Misal na tado majo, nga rata-rata nuay kita mamake smartphone. Ido kan? Rata-rata do hita mamake ka handphone na baga-baga kate. Na Android manang ahapid guarni, alay di guari doy smartphone. Taida dakolan na poso nuaing nga doho aka natoras na tua-tua pe mamake smartwatch. Nang aka dijabu pe kan smart TV, smart car, sudi madidoko smart. HP taida ma aka na mamake lalap do di bagasan satabi hauton. Ay sungod dia do mamakeon. So huboto. Patuluk ko maisi. Ay sungod dia do mamake TPO panguluhonon na jolo hola ni picit to do pusok na nga manguluon. Nga bui ba manoton. Sonari so binoto be. Tutu nga umalo be TV. Siyan no puna sa TV. Nga umalo handphone na siyan no puna sa handphone. Nga umalo doho jam na siyan na mamake. Nga jala nga jo be di pauto-auto aka barangi na upunasa. Laos taida niyang niroha songonido nuaing danga pala na huranga behita dia kaparsikolaan. Jala di bangalubian aka parsikolado parbinotawan nate. Taida manuaing danak marsikola soy na matibo-tibo na. Dak suku behola necada. Master doho doktorate. Dakola di Indonesia be bolo na jolo nga bangga hiya masuk tu sekolah impres. Nuaing baik ko sekolah terdepado da. Sekolah terkemuka. Ikon sekolah na terpandang. Asa takas. Ido kan? Dakola suku di persikolah ni. Rata-rata nuaing akadadana do marlesate. Les matematika, les kecantikan, les memasak, doho napale les buhi pe. Ido kan? Sudi do marles nuaing. Alay laos taida ma, dohot akahalang gusoni, dohot niyang nirohai, mulai siya dana nga jojo madokon, tunggu dulu nanti, tarsok inna, entar besok. Dakolan dia kahamalon na ginulu na, alay lasuboy do di patupa, nang guapala na met. Mabulok ko sampana nga maol. Ido kan? Alay ang wakan na tua-tua ni parrawamangon do aka per minggu rawamangon. Malo-malo do kan? Iboto na mabulok ko sampana kan? Mulo mga lang bobod di gariji isakui do kan? Minum isakui do kan? Harotas na ibulok ko do tu tempat sampah. Kadang idang ita diko di garija kan? Daong yesias do parrawamangon. Bahola pardopahan na pepuang nga baga-baga kate. Bede itu ngadong iso naka sidurset. Adong do peta iso sidurset do silosok. Idodo ni kotoran na. Daong beate. Daong. Alay ida maka dana nuaing. Laos mani papanganan na pesoy boto. Mabuap si panganon na pesoy boto. Mangulahon na dinggan. Ipasikolahon na toras tibo-tibo sa tibo-tibo na. Anak kokido hamorao diyaw. Alay maparsangapin na toras na jojo dang diboto. Dido kan? So iboto na ulo dyan na toras na. Nang gua pala manarihod diri na jojo lupa. Aholalaho patu panariko tu yanakon. Dakola tu parsikola gariada di bangay pabor hatu akka parrumah tanggao non. Asa hebat to tahein na. Nga masteron anakon. Nga doktoro parumaikon. Alay taida manuaing basongo dia do. Jojo gabinatoras na say mabuat rohani geleng. Ido kan? Jumo jo rohani natoras mabuat rohani geleng. Sutung mardadi gelekon. Sutung mardadi parumaikon. Sutung mardadi pahupukon. Sutung mardadi amatakon.
larian no tuna di sadaan, bening di san. Ido kan? Ido niang niroha naik taida nuaing, datung apala na so adong parbinoto atta. Molo didok, dia do tahe kebodohan. Ima dang boy, niang nirohai ima, dang dipakai akal budina. Molo digobarhon halang gusoni, adong do parbinotoanna, alay dang dipakai. Adong do parsikolanna, alay dang dipakai. Adong do rohana, alay hirana sumarroha. Diajari, dak tau manangihon. Dido ibana pistar, alay dak tau pangguruan. Molo dido naoto, at si rohana, alay dak kajaran. Langgus neak si tutu rohana. Holan na yang manariho mamikir ho parsatokinan. Menolak nasihat, menolak ajaran, menolak pemikiran dari orang lain, bahkan dari orang yang terdekat. Lausodo di parnguluan yang niroha na yang mangalului hola parsatokinan, hasangapot satokin ujung na mabuan tu hamatean. Mabuan tu arsa niroha. Ida jo riko ni jolman waing diaka hamoraon hasangapon hagabion. Riko situtu nak penong di zaman akan waingon. Di zaman hamajuonon dakolan hamoraon hasangaponi doho do hagabioni tong dope say pik ikon songonon ninna. Minggu nasalpo rodo sada buru marcerita hami ninna buti amang tolong doakan rumah tanggaku lagi diambang perceraian. Puasa ditekan si metua ko torus ala suang dope dak dana diau. Laos doh anak nai suamiku manekanau. Ala dangadong parbo ini bortian. Ui donga sedia lilik kamu dang nong rumah tangga. 2 tahun dope amang. Oh puji Tuhan. Ngai jama sonari noni. Dang nani yang niroha do hauto ni tahe dohot parupuan menekan parupuan. Taidama akan yang nirohaon naing idaota jono dohita tu sisi ganopari. Naik kolam mangalulului parsatokinanon gabe tahalupa homa akan arumikot jala madabu mahita tu pangujuna do arsa niroha jala tado mabuti di dia doho Tuhan na mangurupi au walehom mabisu tuau. Alayoddo na naing dipataru tuhita tutu asa unang neang rohata jalat toktong mahita di bagasan hapatason naing dipatakas jala diodolhon tuhita mula be mahita tu bagas tabe. Mula be ma tu rumah tangga tabe ay siya nido hita siya jabudo asa tuduru. Unang parsine ang parrumah tanggaon. Unang parsine ang jabum. Unang parsineang dongat sajabum nang dohot akayanakom mo nang natorasmu. Hamu akan naposo, sudut na poso hai anak-anak muda yang sedang belajar sekolah atau merasa pendidikanmu sudah hebat. Jangan lari dari rumah ketika ada persoalan, tapi kembali ke rumah karena selalu dimulai dari rumah. Hamu akaina mulodok persoalanmu unak tuduru di bagas ni jabum pasai. Aka ama unang lari tuduru mulai dok kalak di duruan. Ya kalau laki-laki kecewa di rumah tangganya larinya kemana? Ke cewek nina di duruan mei unang pola buat tu jabum songoni. Molo didok bisuki otangani neng suku-sukur roham. Di dia do Jehovah mengajari au, di dia do Jehovah patureau, di dok ima di bagasar rumah tanggam, di bagasar jabum, idama di situ tu mangula debata, naing idaommu jalahamulet ehonommu siganupari. Idama dang alani gogom, dot alani pistarmu, dot alani burjum, say di patupa debatado di hohanguluan. Toktong di jabum di lehon si panganon. Di dia do idaommu na di ramoti jalani da di sarihod debata ngolum idama agmu akan atoras
dang alani malom jala alani panugunuguommu tidak danak alai alanyasi ni rohani debata. Dang itahe mulusonari akan atoras nama tua madokon ayah dulommu MC jaga cucu diba gabihera namang gararutang ay tiki posowi bana simba do majaga yanakon idokan tu dia latoras ba mencari sesuatu berlian dan segenggam emas hapetong dang marna dapot jadi duk komatuay bana o tahe sosangan na jolo hujaga yanakkok kusonare mau majaga pahoppu lausongonima yanakkon mangaluluya kangoluna idama muluboy pesongoni alanyasi ni rohani debata na mangihut museta ida ima molo naik kangoluhonotta di dia doa sini rohani Jehovah tuau na naing manugunuguau tuhangoluan didok na rumikot ima pangamma roti hangoluani mangalului bisuki molo taripu aka bisuk di portibion na humebat daudo di ngolunya kana porsea Kristus na mangalehod dirina ido bisuk na tumibbo ala didok di sada Korintus Kristus adalah hikmat yang dari atas jala dia kana oto hautodui dia kana soolo dapotan haluaon hautodui ninna jala tutu si tutu diajari mahita tutu mabuat tutonga-tonga ni jabutta dia matiang si pitu-pitui ima digwari di Jakobus 3 ayat 17 to 18 nalaho si hanguluhonotta asini roha na manugu-nugu hita di tonga ni rumah tanggatta ima didok songonon alay yang gohabisuhon na siya gijang tiang naparjolo didok botor napaduahon olo mardame tiang napatuluhon labo roha napaopaton panguloy palimahon gok asini roha dohot parbuhe hading ganon dohot naparpudi ima dao siyan hagangguon ng pangatsiyon ima tiang bisuk si pitu-pitu na siya debata jadi unang pola longang roham jala unang pola songon naganggu roham danga pala dao manang diparsini ang debataho sahalinari di dia do debata di bagasa bisu na naing manugunuguho di rumah tanggam di jabum mula mahotusi tangihon debata aka ama unang dianggap roham aka inatta molo di paingot manang didok tuho pikiranna pitor mura madok dang di paboto-boto hoy dang itoron yakal mau unak pitor mura madok tidak danak dang yatu si hoy unak pola cara-cariau manang akada danak neng madok tidak lebih pintar mama dan bapak daripada aku akasi partangi yang dohita dangi akasi parminggu dohita kan akan narikok dohita natumangiho kata ni debatate rodo debata mamakulingiho marhite dongat saja bum unang tatutup si pariotta marhite akadongat saja buta diajari hita siap bagas molo nuaing di bagas joron itu hatta hita tokin nai mula mahita museto tonga-tonga ni bagasta di sido nang debata mamakulingiho amen martangiak kita mau liate si tutu marohanami di hawali Tuhan napaingotok kami toktong na di bagasan holong ni roham dohami doho di bagasan asin ni roham na di otak ko dohami toktong tu hanguluan jala mabuan hanguluat tu tonga-tonga ni portibion di hatam di sadarion diajari ho hami marhite habisuhon asa unang marneang ni roha tutu tahedang halak nahurangan aka persikola kami dang aka halak nahurangan aka parbinotoan gariada tahe sipata ngapagudaku parbinotoani sipata gabihiran aka naunggeahan dia aka parbinotoan alai jujut tami lupa laho mangulahoni
Alani gudang ni parbinotoani, si pata mabain gijang ni roha doi, mabay gengsi, go targoar akan apistar, dia kagelar nabe, alai dangolo, nalaho patu padiri, sian habisuhon nagabe pasu-pasu, tuaka na humaliang, tarlumobi tu aka dongan na sa jabu. Ato ngaliamang di namar pesta hami diot tangamu di hari sadaryon, nang namar pesta hami di hari kemerdekaan ni negara nami, di pataruho hami asaunang makalanggucon ot tangamu, narodo ho jauh-jauh tu hami toktong ganupari, diaka najonok tu hami, diajari hodo hami, di bagasar rumah tangga nami be, akayanakon say jumolo do siya jabu sa mga lakatualaman, aka ama dohot ina na patas roha, say jumolo do siya jabuna, dungi tutongan ni alaman, siya jabuna do di boto na martuhan, siya jabuna do di boto na maradat, siya jabuna do di boto holong ni roha dohot asin ni roha, tarida jala patar matutu, songod dia pangalahon nami be di bagasar rumah tangga nami be, ima nahupatudu hami, diadaran, dialaman, dia kaparsaoran, nang akayanakon nami pe, gabe sorminan ni akanatoras, na marroha, na marbisuk, tarlumobi na martuhan. Unang say lalap pami dia kaportibyon, say jojot tami madok diri nami akaparminggu, akasi partangiang, say na mangida surgo do sa bulon nami, alay lalap pami, holan namang golom-golom portibyon. Niang roha nami, diaka asini roham. Ato ngaliamang, saut malomo ni roham, parbisuhi mahami dohot todim, ganu pari, ganu tiki. Amen. Salah omar parbue, jalamian parbue munai, kita nabi nilit ni Tuhata, ingot mahata ni Tuhani, parbue ni Tuhani, natar jodohi tapaim baru diri, di bagasan Kristus Tuhatai, tasol-soli manasa dosatna, tapauba marohata, pelehon manasa dirita ban pilihan na mangolu na badia di Tuhata na hinalo mohon di bata.
nang petiki Tuhan top namu bauba sai na hodo hatani Tuhani pargogo rima hita jongjong luhut rakyat ni bansota asatawan jalo pasuk masuk nang hatopi marusoran di sudina artikian lampor seahita tu di bata tatangyakon ma peleata ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon nadinggan dohot na saulibasa na mauliutus hupasahat hami masian na nilehon mi tu hami pelian nami tuho say jalo may gabi uap na hutsus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pelianon pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalam hutada hami godang ni selehon-lehon mi tu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, si samadusa nami songon panesa nami di dusa ni dongan namardusa tu hami, unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame jala jaloma pasu-pasu sia Tuhan de batang. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor hon madamena tu todim.
Thank you.